Gazi lemvana hlengiwe, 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 sengaba umntwana. Ngiyazi ngombona ngazilo, ngishilo kanjalo iNkosi, nasisengilanda ekhaya Gazi lemvana hlengiwe, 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 sengaba ngumntwana. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngikhumbula amalanga wonke, ngixhuma ngihambe endleleni ngihuba lezinsuku zonke. Hlengiwe, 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 egazi lemvana hlengiwe, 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 sengaba ngumntwana. Ngiyazi ikhona lendlela engibabelele ahayo, ngizobacelisa amakhaya ngosuku olukhulu oluzayo. Hlengiwe, hlengiwe, egazi lemvana hlengiwe, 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 sengaba ngumntwana. Siyakubonga Nkosi namhlanje egameni likaJesu. Yes, Jesus. Wena le wawukhona babe. Oh, yes. Abahlengeli. Siniketana udumo lonke Nkulunkulu, siphakamisa wena. Sithi bakwethu longcwele bakuphakame wena, thina bese sesiyatithoba phambi kwakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Livi lakho Nkosi lisetawukwehla lihlele kule ndzawo. Khuluma ngalo Nkulunkulu, silalele lona egameni likaJesu Kristu lophila. Nkosi kule ndzawo Nkulunkulu, sitele kutova wena njengaNkulunkulu. Sisite Nkosi egameni likaJesu Kristu, sethwane njengaNkulunkulu. Lingani wena Nkosi uyaphila, uhlala njalo wethembekile. Kungakho babe sikudumisa nanamuhla sithi ungcwele. Babe wethu longcwele, sikuniketa ludumo lonke Nkulunkulu. Ngamunye nangamunye Nkosi lokhona babe kulendzawo Nkulunkulu ophilako. Sitele lona livi lakho Nkosi, malingene etinhlitiyweni tethu Nkulunkulu. Vula babe tindlebe tethu takwamoya Nkulunkulu ngegama likaJesu Kristu lophilako. Sisite Nkulunkulu, usifihle emancebeni akho. Athi lomunye umhlabeleli, ngifihle Jesu. Emancebeni akho yala nami Nkulunkulu. Siyabonga Nkulunkulu ukuthi uhlale njalo wena uhlete emfihlakalweni, uhlala njalo wethembekile. Ngakho Babe, sikuniketa lidumo lonke nakulesikhathi wena njengaNkulunkulu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga Nkosi. Khuluma Babe ngenceku yakho silalele yona. Iside Nkulunkulu kubebede letakushiya Nkulunkulu wephathise kona. Babe wethu longcwele kubebede futhi naletakungeta Nkulunkulu letabe ticabangele kona. Konke letakukhuluma Babe makuchamuke kuwe njengaNkulunkulu. Ngegama likaJesu Kristu Nkosi. Siyabonga. Amen. Ibandla lingahlala phansi. Ngithatha leli thuba bandla lenkosi ngibingelele umfundisi, ngibingelele bogonsa, ngibingelele libandla lonke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyabona bazalwane abaningi babhekile ukuthi namhla lo kunemfundisi ngabe namhla ligema lakhe lekushumayela. Haleluya. Amen. Kepha ke bandla lenkosi nawu ngumtali ekhaya. Uthi ukhona ukwenta konke ungathi kubambela futhi ubambe futhumale. Kunengcingwana nje lemqoka lebalulekile ukuthi naNkulunkulu akubusisile ngebantwana, akubusisile ukuthi kube khona labakhona ekhaya. Wothi unalo lelo khono lokubamba uqinise nje utendele umsebenzi, kodwa lelinye ilanga udelethe. Haleluya. Ngoba likusasa alisilo lethu bazalwane. So kubalulekile ukuthi sisaphila sikhona kukwenta konke kepha siphinde sililungiselele naleli kusasa ukuthi sakhane sifundzisane. Haleluya. Bonga kakhulu Kenoni, bonga kakhulu Zulu, bonga kakhulu sibali wami leli thuba lo livulile ukuthi namuhla ungangethemba ngelipulpiti lakho bazalwane. Haleluya. Siyabonga kakhulu bandla lenkosi nebukhona benu. Liviki ngiyabona sengemaviki lamabili abezungu besi bekune ithende lakamakhelwane wethu tishaya inkonzo ichubeka inkonzo iya embili. Tiphele itolo bazalwane bomakhelwane bebala edutane nathi. Lengifuna ukukubonga babe ukuthi nayi induku ikhanza igcwele. Amen. Imvamisa nakwentekile kwaba nelithende bahamba labanye bayovakasha bahambe wonke. Kepha siyambonga bazalwane uNkulunkulu ngani ukuthi noma niyile for i-support which is good. Kukahle bazalwane ukuthi sibasupporte labanye nabente lokuhle benta ikakhulu nabenta umsebenzi waNkulunkulu. Uthi nangabe uyathola uyafakafaka emgodlagodleni wakho uphinde ukhumbule ekhaya. Mumbi umuntu lothi angahamba akhulakhulele ekhaya afunze afunzele athi angafunza angafunzela bese uyahamba uthola umsebenzi sewusebenza le sewuhlala khona le akasakhumbule ekhaya. Umuntu lo nguye sibili bazalwane ngilothi nakahambe wayothekela la athekela khona akhumbule ukuthi ekhaya kusekhaya ngoba ekhaya kusekhaya. Khumbule kubuyele ekhaya bazalwane. Haleluya. So siyabonga bazalwane ukuthi nithekele lapha kubomakhelwane edutane nathi nabasapota kodwa niphinde nibuyile ekhaya. Siyawubasa umlilo, siyakhwetela, sihlanganisa tinkhuni ukuthi lihambe livangeli laNkulunkulu. Haleluya. Angifisi kuba mudze bazalwane, ngicela kuba mfishane. Buke nati tifundo tanamuhla le sibekele tona bazalwane ukuthi sizindle ngato, sicabangisise ngato ukuthi ngabe uNkulunkulu uthini etimpilweni tethu, ngabe yini lekungafanele siyende ukuze ukuthi sithi shape up silungiselele lizulu. Lesibitelwe kilo. Haleluya. So ngiyacela bandla lenkosi ukuthi ngicela kushumayela ngana indlela bazalwane. Sifundzile bazalwane, kodwa nginawo kucela nje ukuthi munyangulele lihubo 66, ase ngitsinza nasevangelini, sekutasi kuyatigcumkelela bazalwane lokunye letinye tifundo bazalwane. Amen. Ngifuna nje leli vesi lelilapha emahubeni tihlabelelweni, chapter 66, nawufundza lo verse 9. Wena Ngoba yena uyisiphephelo sami lapho kuphila kwami kukhona, uhlezi nasekumelele usika Nkulunkulu. Ngoba wena uyisiphephelo sami lapho kuphila kwami kukhona, uhlezi ngasokunene sika Nkulunkulu. Khona lasatholile verse 9. Wena Nkulunkulu usivivinyile, usihlambulule ngekusincenga njengekuncengwa kwesiliva emlilweni. Hamba kancane Nkosi. Wena Nkulunkulu usente njani? Usivivinyile. Wena Nkulunkulu wenteni na bazalwane? Usivivinyile. Wendlula wenta njani? Wasihlambulula. Fundza kahle Nkosi. Usihlambulule ngekusincenga njengekuncengwa kwesiliva emlilweni. Ngiyabuka nje bazalwane, safundza letifundo, inceke yenkosi ingasayinile ukuthi icela ukuthi kube ngimi lohlephula livi namuhla. Moya wembule nje wayibuyisa kanengi lendzaba le kayifundzako umntwanami lapha, kuthi uNkulunkulu usivivinyile. Mangcwele elekelele Nkosi. Haleluya. Ngiyabuka bandla lenkosi kuthi la kuthiwa umuntu utawukhula abe lutho, kunetigaba lekendlula kito letahlukahlukene. Haleluya. Amen. Leto tigaba tiyamvivinya, leto tigaba tiyamakha, ngoba umuntu bazalwane, impilo yemuntu ibitelwe ukuthi yakhiwe kuze kuthi abe ngunaku le Nkulunkulu amfuna umuntu abe ngibobona. Oh yes. La singayibuka ngala kulolu hlangothi lwasesikolweni, nawutawendlula bazalwane uye ka form 1, wendlula ka grade 7. Nawu ka grade 7 kuba uyafunda, kube nema test ngenyanga noma ngemaviki bazalwane. Lama test endani ayakuvivinya, lama test ayakulungisisisa, akulungiselela nangu form 1 lofuna kuya kuye. Kuhambe bazalwane, kufike isikhathi la khona kutaba nesivivinyo lesikhulu lesesekwehlukanisa ke manje kuthi mbamba uyakhona yini kwewelela ngesheya noma indzaba yakho iphelela khona la. Ngifuna kuthini bandla lenkosi? Nangabe sithi wena uNkulunkulu usivivinyile, uNkulunkulu akasivivinyi ngoba asenyanya. Njengoba nawuthesta umntwana umlungiselela ukuthi atophasa aye kulelinye liklasi, awumthesti ngoba umenyanya. Lelesingisi lisho njalo esi God has tested us. Yes. Hallelujah. Usilungiselela emaphakatheni lesifuna kuya kini. Wena Nkulunkulu usivivinyile. Wena Nkulunkulu wasicenga njengesiliva nayendluliswa emlilweni. Bazalwane, sesivumile ukuthi Yesu siyamthanda. Sesivumile ukuthi sibe bantwana baNkulunkulu. Sesivumile bazalwane kuyenta intsandvo yaNkulunkulu. Hallelujah. But khona lapho uNkulunkulu uthi lizwi lakhe namhla la sifunza khona lithi noma sesikwendile lokho lokuhle, but uNkulunkulu still wants more from us. Khona nakasifunela kona ngale ngembili sengingefiki kiko ke bazalwane, funa ukuthi sendlule ekuvivinyweni. Ukuvivinywa bazalwane kuqhamuka ngetinhlobo letinyenti. Oh yes. Hallelujah. Nasibuka lesifundo sesithathu sikhanza kunebantu bazalwane kuthiwa Jesu atawufika nakatawufika eJerusalem kwabita ukuthi endlule emkhathini iSamaria nande lelinye kodwa lendzawo iGalile. Ngithe nangibuka abazalwane ngibuka ngalesi Hebrew nasikhuluma ngalesiRiya kuthiwa ngizenganotha lapha bazalwane asengifundi nasikhuluma ngalesiRiya bathi it's a watch mountain noma bathi it's a watch tower. Kususelwa phi ke bazalwane lokuthi watch mountain? Ngilokuthi iphakeme. Now labantu lesibakhanzako bazalwane lekukhulunywa ngawo la lokuthiwa bebanebulephelo, nawunebulephelo bazalwane awuhlali emkhathini webantu. Amen. So nawunebulephelo bazalwane bowutfuthwa lakithi kangwane bazalwane ngaye ngathi ngivakasha kasisi wami ungale ngasembuluzi kunendzawo lapha etulu entsawebeni la bekuhlala khona bantu labanebulephelo. Bantu bulephelo bazalwane buhlasela lajuba lamalips. Bulephelo bazalwane kuyatijuba kuyajuba nala. Bulephelo bazalwane kuyathelelwana. Now Jesu bazalwane nakatawungena nakayofika eJerusalem kuthi kwabita kwekuthi ayowendlula kuletintsaba letimbili leti. Amen. La khona bazalwane bekunalabantu laba labanalo bulephelo. Hawu Jesu. Bekwendlula endzaweni lenjena. Jesu usithandza sonke bazalwane. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Noma uyagula Jesu uyakutsandza, uyakukhathalela Jesu. Oh yes. Hallelujah. Oh, yes. Kunale ngikuthandzako bazalwane ngalabazalwane laba kuthiwa noma babebanjwe kugula ngoba uNkulunkulu usivivinyile. Kuvele kubo ngendlela yekugula kibo. Uyabavivinya bazalwane. Kunale ngikuthandzako lengikunothile bazalwane kuthi bathi bahleli lapha entsabeni babe bagadzile kuthi ukhona lo uyawuqhamuka, ukhona umuntu lawuqhamuka asilekele. Hayi nje lo tawutata osilethela kudla nje, kudla sidle kwesikhashana sijike singaphili, kodwa ukhona. Loyawuqhamuka aselekelele kunabo kugula lokusiphethe. Haleluya. So ngithanda lelithemba lebebanalo bazalwane. Kuthiwa Jesu wathi nakayondlula nakadzabula lapho endlula emkhathini walamadolobha letintsaba lebasetintsabeni letimbili, nakadzabula kuthiwa wahlangatshetwa ngulabantu lebebanebulephelo. Haleluya. Akudzingeka ukuthi kube nemuntu lobatshelako ukuthi nangu lo muntu lotanilekelela. Haleluya. Hayi, ngoba liyahamba bazalwane elivangele, tahamba tindzaba taze tefika nasentsabeni labakhona khona kuthi ukhona lolekelela impilo yemuntu. Ukhona lobatsandza bonke bantu. Ukhona lofinyelela nasetintsabeni labakhona khona bantu. Base bayalangatelela ngekukholwa, bathi Nkosi yami ngalelinye ilanga nakangamane endlule nje langakithi. Wathatha tinyathelo atitela lapha base bangihlangabela. Isho njalo kulesifundo sesakhe bazalwane elivangeli la sifunze khona. Haleluya. Waseba na base bayamhlangabela. Nabefika kuye basho nje amagama manye bengakadibane nabo bazalwane. Bathi Nkosi sihawukele. Oh yes. Nkosi yenta njani? Sihawukele. Sihawukele. Ngithobisa lamagama bazalwane. Nkosi sihawukele. Kuthiwa bemabukhalo ngoba vele njengoba ngishilo bazalwane kuthi nawubanjwe ngilolu hlotshana lolu lwesifo bewungavumeleki ukuthi ungahlangana nebantu. Kuthiwa bathi nabamhlangabeta base bathi nababuqala kunaye. Base bathi Nkosi sihawukele. Akusingekanga ukuthi babe baphakamisa tandla lisho njalo. Akusingekanga ukuthi babe bamtshengisa tandla ukuthi Nkosi kusihlaselela. Nkosi kusihlaselela. Nkosi kusihlaselela isikhumba. Akudzingeka banele nje ukuthi sebasondzele basedude naye ngoba kubalulekile kusondzela enkosini. Haleluya. Akungabi nendzaba bazalwane ukuthi uhlaselwe ngiluphi, qhamuke siluphi uhlobo lwesivivinyo. Sondzela enkosini. Oh yeah. Haleluya. Nawusondzela bazalwane uba sedude nenkosi nami ngihawukele. Uthi lo mbhali la uthi banela kusho njalo. Waphakamisa emehlo Jesu wababuka wasethi hayi hambani niyotibonakalisa kubapristi. Oh yeah. Haleluya. Oh yeah. Hambani niyotibonakalisa kubapristi. Now bazalwane abaphikisanga. Ngiyabathanda labazalwane la. Ngiyabathanda labazalwane. Abaphikisanga bazalwane. Wathi nakathi hambani niyotibonakalisa kubapristi kwakheka lukholo kubo kuthi lokuthi soshito livi. Lekuthi sokhona la kushito. Noma ngingangithinzi ngesandla. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Noma yebazalwa hambani yotibonakalisa kubapriest. Kwadevelopa ifaith kubo, kwadevelopa lukholo kubo. Kuthi lokuthi soshito livi sesihamba ngaleli livi lakhe. Sesihamba ngaleli livi lakhe. Ngaleli livi lakhe sihamba ngalo. Kuthiwa bathi basendleleni bazalwane. Hallelujah. Bathi nabasahamba basendleleni kuthiwa lo lephelo bahohloka. Bahohloka. Kubalulekile bazalwane kuhamba ngelivi laNkulunkulu. Nakathi ngemivimbo yakhe thina siphilisiwe silibambe bazalwane lelo livi lelo. Sihambe ngalo. Ukugula kuyatihohlokela. Nakabona kukholwa kwethu lesinako uNkulunkulu ngelivi lakhe, nakabona kulethemba kwethu uNkulunkulu livi lakhe bazalwane. Ngathi kuthi kumphushela into action. Oh yes. Kuthi uNkulunkulu angisakhona ukuthi lo mntwana nami ngingamyekelela. Lolukholo lekanalo ngalelivi kulelivi lami. Uyangehlulekisa ngeNkulunkulu kuthi ngingamyekela nje abe nje. Hallelujah. Abamba ukukholwa bazalwane babamba livi lakhe bahamba ngelivi lakhe abasendleleni badzilika kugula. Badzilika bulephelo, wasemunye uyatibona, wathi hayi khona nasenje angibuyele emva mose, angibuyele kulo muntu longiphilisile, ngibuyele ngewenjani ngiyobonga. Sisesikhathini lesikabi bazalwane, akwenzi lethu kunetinhlobo bazalwane tebantu. Labanye ukhandza ukuthi bayaphila lengephandle, baphile, labanye baphile kabi, baphathe kabi lengephandle, bente lokungasiko bazalwane. Ngibekise ngala ngasenhlangothini, eluhlangothini lwekuthatha umfati, athi nasacabanga wena sengibhucile sengicedzile, kodwa ngiyafuna lo bani mfati ngamthola, athi hayi khona ngcono sale ngiyasontweni. Thandazela ukuthi ngathi angathi yefika alikhanze live laNkulunkulu limbambe limehlule manje. But lukhona lolu hlobo bazalwane loluthi angihambe ngiyofuna umfati endlini yaNkulunkulu, athi nakefika esontweni vele ungaqala abe ngokungathi nguholi holi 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 holi, hayi athi mzukwana sekateka indzaba yakhe kuloyo loyo thathe wethu lolikholwa losolwa liphethe kahle, athi ah kodwa vele itekwa ngumzalwane lenzaba, mhlawumbe behlula nguvele, athi akathola lela ngakho hambe wonke, athi angamthola bangene emshadweni, hambe ayiyekele kwesontweni. Ntona into engabekisa esikhathini lesendlile ngathi lo munye soyombona bazalwane, umbone ukuthi ngoba mhlambe lo dzadze wethu noma sangena emshadweni solo ubambelele kulokukholwa kwakhe. Hawu, mkhanza sikabaletha ngemoto kunemgwaqo ladudane letawushaya 10 bazalwane, vu imoto yefika yababeka. Nangabe uNkulunkulu usuwabusise nangebantwana, uyehla make, uyehla bayehla abantwana, ishaskiya iyajika ibuyele emuva, utawubuya nakuphela inkonzo. Naseyiphelile inkonzo tawuphapha imoto ngathi towulanza abantu, uye lo muntu enkonzweni nekuthi ufuna lokuthi twanela kuthola kona bazalwane, kwayekela. Bathi bazalwane lana kunelihlotshana bazalwane lesibitelwa kilo, lesitshengiswa lona bazalwane, ukuthi uthite nakabamba kukholwa kwakhe wahamba nako, kwathi uyatibuka empilweni yakhe, wayibona iguquka impilo yakhe, wabona kugula leko kumphethe kudzilika, wathi hayi ngeke ngisayekele, angibuyeke ngimlandzele sethutane, ngiye kuye Jesu wami ngiyobonga. Haleluya, amen. Sengcile bazalwane lesikhathi sekungayi kuyobonga uNkulunkulu. Ngakho lelo kubo lezihlabelelo tanamhla la siqala khona kulo verse 1 kuthiwa simdumise uNkulunkulu, asimdumise. Yabona ukuthi nawe ehla uya ku verse 4 kuthiwa manje wakukula lwandle ngemisebenzi wene, wakukula lwandle kwaba shengathi labantu abantwana baka-Israyeli lwabe shengathi umhlaba lo omile, lwaba umhlaba lo omile, bawele emhlabathini lo omile, ngoba imisebenzi yakhe mikhulu. Kungako kufanele ukuthi simbonge simdumise. Ngiyabona kwakuzula lokho kuleli kulo Msamaria la, kwakuzula loyo kulo Msamaria ukuthi Nkosi yami ngitawusuka kuwe ngiyephi Nkosi, wena lofanelwe ludumo, wena lofanelwe tibongo, wena lofanele kubatshadwa. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Kumqoka bazalwane ukuthi sihlale etinyaweni taJesu, sisondzele kuJesu, simbonge ngako konke lekasentele kona. Ikhulu imisebenzi yakhe bazalwane, uyibalile lana lo mbhali la ngenhla, uyibalile la kuleti hlabelelo lesifundzekito bazalwane. Cela kuyithinta kafishane bese ngihlala phasi. Lo verse 5 uthi lwandle waluguqula lwaba ngumhlabathi lomile, bokhokho bewela emfuleni ngetinyawo, wotani sijabule kuye. Nawendlula bazalwane uya lapha ku verse 6 uthi nguye lobusa ngemandla kute kube phakadze. Naye nayindingwana lelandzelako bazalwane ingishaya ngekhatsi uthi emehlo akhe ahlala alindze tive takhe. Haleluya. Nasivuka ekuseni sivuka uNkulunkulu usigadzile ngemehlo akhe usibukile. Nasihamba ngaba siyemasebenzi siyemsebenzini ngaba siyona imisebenzi yasekhaya noma la siqashwe khona. uNkulunkulu usigadzile ngemehlo akhe uyasibuka mikhulu imisebenzi yakhe kufanele kubongwa bazalwane. Haleluya. Na uzwipha abazalwane uya lapha kuverse 8 uthi nguye logcina umphefumulo wethu uphilile. Athi Davide uhlumelelisa umphefumulo wami. Lokuthi noma bazalwane sisahamba tihle tifika tivivinyo tifika letisi tisinyikanyike sako tulimate umphefumulo. uNkulunkulu lesimkhondako uyasihlumelelisa futhi. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Gcina umphefumulo wethu uphilile. Haleluya. Angigcine nanaku bazalwane. Uthi lapha kuverse 11 yena lo lo sivivinyile kuverse 9 usivivinyile. Bese uthi lo verse le okay verse 10 uthi wasihola wasiholela ukuthi sibanjwe naselugibeni wasethwesa umthwalo lomatima. Akusi ukuthi ufuna kusibulala bazalwane. Uyasakha ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu lowati likusasa aladi namuhla. Nguye itolo, nguye namuhla, nguye phakathi. Usilungiselela bazalwane kokuthi kunaku lekasibitele ukuthi siyomseva kiko simseve ngako. Kufanele ukuthi ufike utrainiwe uqualified kuwena. Haleluya. Nasendlula abazalwane la sivivinyweni. Nasendlula abazalwane kuletimo letivela ngetinhlobonhlobo. Asikafanele sikhale wayibona umsheshi uthi umsheshi ikhala licabange ukuthi uhambo lunzima. Haleluya. Akukafanele bazalwane ukuthi sikhale, akukafanele ukuthi bese sesicabanga kuyekela ngoba sekufike isivivinyo. Haleluya. uNkulunkulu wethu bazalwane uyasivivinya, uyasiqeqesha, uyasakha, usilungiselela impilo la ibonako kusasa lekufanele ukuthi sifike sibe ngiyo yona. Nami kungathiwa sithola lithuba bazalwane. Ngiloyo uyafakaza ngemisebenzi yaNkulunkulu. Singatikhandza sikhuluma lize lilanga. uNkulunkulu wavuma lelinye ilanga ukuthi umnakethu agule. Haleluya. Ngenthando yakhe wendlule emhlabeni. Nake ndlula abazalwane letimvuselelo letabakhona bazalwane lapha ekhaya ekuhambeni kwemnakethu. Haleluya. Tatishintsha timpilo tethu. Tatishintsha netimpilo talabanengi. Yebazalwane, tantshintsha netimpilo tebantfu labanengi noma sendlule esimeni lesibitako. Haleluya. Nakasifaka bazalwane esivivinyweni usuke anenjongo lenhle. Praise God. Praise God. Haleluya. Amen. Lelinye ilanga ufuna kuzuza nangu yalebeka ngaye esontweni. Lebeka ngasiboni isidingo sekusondzela enkosini. Kepha ngekuthi sekuhambe nazi isihlobo lesi very close. Utati phansi ahleli phasi abalalele bazalwane batolile. Abalalele bazalwane bafunza livi. Abalalele bazalwane basherisha ngaJesu loluthando. Athi khanze naye sekagumele bazalwane angenile kulomkhumbi lohambayo. Oh yes. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu usivivinyile for a purpose. Oh yes. Bazalwane, ngilohlala kahle. Nawufundza lo verse 11, ngicela ungifundzele, mntanami. Wenta kutsi bantfu bagibele tikwetinhloko tetfu. Sangena emlilweni nasemantini. Wabuye wasikhuphulela enaleni. Ngitsite bazalwane, uNkulunkulu bazalwane uyasivivinya, usilungiselela impilo lenhle lekayibonako kusasa. Hallelujah. Now ngitsite ke kuqhamuka ngetinhlobo hlobo. Kulomunye kuqhamuka ngekugula, njengoba ngibekisile kusinaba kwaqhamuka kubulephelo. Hallelujah. Kulabanye baza kulokunye bazalwane kutawuqhamuka ngekuthi kube neligibe loluhambi kwakho, akubekele nje, akuthiye nje, ngoba lolu gibe uyabona ukuthi hayi, utawukhona lapha ngesheya kuyibamba lenkonzo lenkubitele yona. Kulokunye bazalwane kukhanze ukuthi uvumele nje ukuthi baphethe abanye bakwethuke, labanye bakucalele emanga, labanye uthi sisi uthi wavumela ukuthi bantu bafundza sisifundza sisifundza. Wenta kutsi bantfu bagibele. Bagibele tinhloko tetfu. Hawu, lo muntu uyangiqanqatha mbamba phela nami. Uyathi lo muntu akasangibuki nekuthi ngumfundisi, akasangibuki nekuthi nginguzibani bani, akasangibuki nekuthi ngingumuntu lomdala. Avume nje ukuthi kwende kule nkonzo leyo bazalwane, ngoba uNkulunkulu usivivinyile, yasakha bazalwane. Kunale ngcenye yekugcina ngci cetha futhi sifundza, sisafundza leli verse nje lekugcina lapha, leli gama lekugcina, noma ungawafundza la magama onke, bese sasigcizelela kuleli gama lekugcina. Sangena emlilweni nasemantini. Wabuye wasikhuphulela enaleni. Wabuye wasikhuphuka ebazalwane. Nayi le ndzaba lengishoko kuthi nasendlula etivivinyweni letahlukahlukene, uNkulunkulu akafuni siphelele lapho. Tasinakwendlula lesivivinyo, uNkulunkulu akukhuphulele kuphi? Enaleni. Haleluya. Impilo yethu bazalwane iyabita ukuthi yakhiwa ngileti vivinyo leti tinhlobohlobo. Impilo yethu iyabita bazalwane ukuthi itrainwe. Impilo yethu bazalwane iyabita ukuthi itestwe. Lokukholwa kwethu bazalwane kuyabita ukuthi kunyikanyiswe ukuthi kungiko mbamba, kwakhelekiso mbamba imisekelo. Haleluya. Kuhlolwa ngale tinhlobonhlobo tetivivinyo. Angikhulume kancane bazalwane, ngithi mubi umzalwane bazalwane lothi nakafika la ahlolwa khona, la athestwa khona, bese sosa ngiyekela mina, ngibuyele emuva. Muhle umzalwane bazalwane lothi nakefika esivivinyweni athi zokubambele la kusona isiphambano ngize ngizuzumkhe lewami. Kunenala emva kwesivivinyo bazalwane. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Uthi mina nakabhala abazalwane, sengiyawuhlala phansi, uthi be patient. Sometimes you have to go through the worst to get the best. Hey. Hallelujah. uNkulunkulu usivivinyile bazalwane. Sometimes you've got to go through the worst Jesus. kuze kuthi kwentekeni bazalwane? To get the best. Out of the worst chamuka eli bazalwane the best. You become the best ngekuthi wendlule kunaku lo kahlonga sibi. uNkulunkulu usivivinyile bazalwane. Oh yes. Nakasendlulisa lapha bazalwane, nazathi omunye umhlabeleli, sendlule ezintweni esinzima njalo siyanqoba. Haleluya. uNkulunkulu usivivinyile. Wasendlulisa ku the west. Kuze ukuthi bese uyasikhuphula, usikhuphulela enaleni. uNkulunkulu wants us to be the best. He wants the best out of us. Oh, yes. Hallelujah. So nakasivivinya bazalwane, singakhali sikhalise kubantu labede lithemba, singakhali sikhalise kubantu labede kukholwa. Asibambelele bazalwane. Athi Paula nakakhuthata Timothy bazalwane la, athi kuleli verse lekugcina nje lesilifundzile, ngiyobona ukuthi lo verse 15, athi khuthalela kutiveta wemukelekile kuNkulunkulu. Ungakhuthaleli kwemukeleka kubantu, abantu abanamvuzo bazalwane. Khuthalela kutiveta wemukelekile kuNkulunkulu noma wenza through the trials. Hey. Hallelujah. Khuthalela kuthi nawuvela phambi kwaNkulunkulu athi, "Hayi mntanami, you are the best." Oh my. Awu mntanami, wena, ah, ngiyabonga ngawe manje. Jesus. Hallelujah. Amen. Khuthalela kutiveta wemukelekile uNkulunkulu. Uhlele emoyeni wami bazalwane. Ngathi, Nkosi, lekelela impilo yami etikhatsini letiphitsitela njenganathi. Etikhatsini leti challenge njenganathi. Lekelele Nkosi, lekelela impilo yami kuthi ngimane ngitivete phambi kwakho ngemukelekile. Impilo yami bengilekujabulisako Nkosi. Impilo yami bengilekujabulisako. Kuthi noma kungathiwa ungihlola ngasekhaya, kutholakale ukuthi hayi khona kude lokhala ngako. Nakuthiwa ungihlola ngasemsebenzini, kutholakale ukuthi nakhona ngenda the best. Kungabi kunenzaba ukuthi ngedlula kuphi, kuyiphi trial, ngenda the best. Bengilomukelekile phambi kwakho. Nkosi, kusise kufunda kwelivi layo. Amen. Amen. Ngiyacela ukuthi bazalwane sisaya emthandazweni, siye nganaleliculo leli 109, ku 109. Uthando lwayinqoba eyesitha impi, laphumi langale tu elingasho iyo, yize itshe nomlindi, kuyize nokufa, uJesu uhambile waye paradisi. Inkosi iyaphila, bonke bazophila, luphutho sinokufa neqolo leliba, masimlandele uKristu laphe khona manje, sihluphekele khona yosivusa mawudu senkosi bonomnqobi, uthunyiswe kuleli nakweliphezulu. Haleluya. Babe lolungile siyasondela kuwe namhlanje na ekuseni. Sisondela ngenxa yanale livi Nkosi leselembuliwe kithi. Walembula Kristu wekuthi usukuma wena uye etilahlweni uye kubantu labathishelawe ukuthi timpilo tethu setiphelile uye kubantu Nkosi lasebatigruphile uthi kuhlupheka kwethu kuyafana kodwa wena Nkosi uyafika kubo utobatisa ngeluthando lwakho. La khona silibandla Nkosi singafinyeleli khona. Wena nkulunkulu uyafinyelela. Siyabonga babe namhla ekuseni. Kuliva Nkosi lembula kithi. Kwangathi Nkosi uyaqala. Babe siyabonga. Sibonga ukuthi uNkulunkulu wethu lona amandla onke letinye tetimo tethu tisibeka ku-watch tower. La khona Nkosi sibabona beta kuthe sibese simemeta ngetimo tethu ukuthi timbi kangakanani kuze kuthi bangasondeli kithi. Sibonga ukuthi Nkosi namuhla Jesu udzabula uya kuleso simo ngoba ulethe usito. Asibathi Nkosi labanye kumbe bakhona phakathi kwethu baku-watch tower bayasibona nasithi siyeda babe sebamemeta ngelivi lelibuhlungu. Kodwa namhla wena Jesu uqonda khona lapho. Babe sibonga ukuthi ba-recognize kwekuthi lolo tabo ngumsindisi. Babe sebathi Nkosi Jesu sihawukele. Babe wethu lolungile kungenteka bakhona phakathi kwethu bathi Nkosi sihawukele. Kungenteka Nkosi bakhona njengaloku Nkosi lenkonzo ifinyelela Nkosi kulabanengi labebayilalele namhla labangekho la. Labanye basemakhaya, labanye basemsebentini, labanye basezibhedlela, labanye Nkosi abasalifuni isonto kodwa le shumayelo ifikile kubo. Beva bathi Nkosi sihawukele. Baba wethu namandla onke babusise bonke Nkosi. Labatawuyiva le nshumayelo nalabathatawuqhubeka bayilalele. uNkulunkulu wethu lona amandla ka-Facebook bayilalele. uNkulunkulu wethu lona amandla onke ka-YouTube babe ifike kubo Nkosi insha njengalokhu siyivile kithi insha ithinte impilo tabo. Baba wethu lona amandla onke busisa le nceku yakho loyisebenzisile namhlanje na. Qhubeka Nkosi uyifihle emancebeni akho ngoba Nkosi igubhe into letijulile iyasilethela tona. Babe siyathi kwawuthi Nkosi beyijikajikeke ebusuku nasebudeni baleli viki seloku iqela njalo Nkosi ukuthi ngiphe Nkosi lokhu lengitawuthi Nkosi mase ngime phambi kwabantwana bakho ngingazi ukulahlwa ngakho. Bless him Lord. Bless his family. Bless his work. Bless his community. Bless his church. Bless his associates. This we pray in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Libandla la Kristu lisukume lime ngetinyawo. Sine ngekwethu siphumile ekufeni sangena ekuphileni lokumangalisako. Lokhu sikwati ngoba sibathanda abazalwane bethu nalabalahlwe timo siye sibavakashele sifike kibo. Bambone Jesu bathi Nkosi sihawukele babe sebasithola sihawu saNkulunkulu. Lokho kubashiyele kuthula nathi kuthi shiyele kuthula. Kuthula kwaNkulunkulu akube nathi ngetikhathi tonke. Akwanze. Sivuselane bazalwane ngendlela yakhona. Yawa, yawa lembewu. Yawa, yawa. Oh, Yawa, Yawa lembewu, Yawa, Yawe lemhlabeni. Yawa, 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 Yawa lembewu, Yawa, Yawe lemhlabeni. Yawa, Yawa, Yawa lembewu, Yawa, Yawe lemhlabeni. Yawa, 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 Yawa lembewu, Yawa, Yawe lemhlabeni. Yawa, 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 Yawa lembewu, Yawa, Yawe lemhlabeni. Yawa, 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 Yawa lembewu, Yawa, Yawe lemhlabeni. Siyabonga bazalwane, inkonzo iyaqhubeka ekhasini 116 etincwadini kenkonzo 116. Sitawuphakamisa tandla tethu sibhekise emnikelweni webandla, babe umshumayeli asasho umkhuleko. Ngebakho Nkosi bukhulu nemandla nendumiso nenkhatimulo nebukhosi, ngobe konke lokusezulwini nalokusemhlabeni kungekwakho, konke kuvela kuwe, sine sikunika lokungekwakho. Amen. Yabongeka Nkosi uNkulunkulu mdali wetintfo tonkhe, ngemsa wakho sinalesinkhwa lesinikela ngaso, sivela emhlabathini siphekwe tandla tebantfu, sitawuba sinkhwa sekuphila kitsi. Akabongwe uNkulunkulu nini nanini. Yabongeka Nkosi uNkulunkulu mdali wetintfo tonkhe, ngemsa wakho sinaleliwayini lesinikela ngalo, lisitselo semvini nemsebenzi wetandla tebantfu, litakuba indzebe yensindziso kitsi. Akabongwe uNkulunkulu nini nanini. Inkosi ayibe nani, ayibe nawe futhi, yenyusani tinhlitiyo tenu, siyakenyusela enkosini. Asibonge Inkosi Nkulunkulu wethu. Kufanele. Kulungile kumbonga umdumisa. Oh, fanele impela umsebenzi nenjabulo yethu. Nkosi Babe losezulwini, uNkulunkulu somandla lo nini nanini. Siyakubonga kasitokela sendzaweni tonke. Ngaye Jesu Kristu ndodzana yakho leyodvwa iNkosi yethu. Ngobe ngaye wadala konke ekuqaleni, wasenda ngemfanekiso wakho luqobo. Ngaye wasisindisa ebugqilini besono nomnikelo abadalwe njengomuntu apha siphambane nabo yaphuke ngenxa yethu. Ngaye wasikhetha saba abantu bakho nomhlalisana wesihlalweni sakho senkosi ezulwini. Ngaye wathumela amakho longcwele lophilisako. Ngakho bese sihlangana netingilosi lelikhulu tato nelibandla lonke lasezulwini. Sibabata wena, sincoma kukhulu nethumo lwakho, siyakuthumisa njalo nanini etsetse. Siphe Babe ngayo indvodzana yakho Kristu inkosi yethu, ngaye yemukela iminikelo yethu yokukubonga nekukuthumisa. Thumele makho lengcwele etikwethu nasetikwaleti tipho tethu, sinkwa nelwayini, kuthi kube ngumtimba wakhe nengati yakhe kithi. Ngobe ngebusuku lanikelwa ngabo wathatha sinkwa, asakubongile, wasihlephula, wabapha abafundi bakhe, wathathani lokunihle, kungumtimba wami lotawunikelelwa nini, yentani lokhu kube nimkhumbule. Umzimba wemvana. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Unamandla umzimba wemvana. Futhi emva kwekudla wathatha indzebe, asakubongile, babanika yona, bathi nathani kuyonina nonke, ngoba lokhu ingati yami esivumelwaneni lesisha leyophiselwe nina nalabanyenti kube kuthethelelwe tono. Yentani lonke ngetikhatsi tonke tekuyinatsa kwenu kube nimkhumbule. Igazi lemvana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Igazi lemvana. Ngakho-ke simemetela kukholwa kwethu sithi Kristu wafa, Kristu uvukile. Kristu tawubuya futhi. Kristu wafa, Kristu uvukile, Kristu tawubuya futhi. Kristu wafa, Kristu uvukile, Kristu tawubuya futhi. Kristu wafa, Kristu uvukile, Kristu tawubuya futhi. Babe longcwele, sine bantu bakho sigubha lo mkhosi ngaleti tipho takho. Sibeka embi kwakho umhlatshelo lodwa lophelele waKristu inkosi yethu. Sibonga ukuvuka kwakhe kulabafile nokwenyukela kwakhe ebukhosini bethu. Nkosi lenemusa, semukele kanye nami singafanele ukuthi ezithile lesihlanganyela umzimba nengadi yendodana yakho, sihlanganiswe nabantu bonke balesi sikhathi nebethithukulwane etidako. Siphe ukuthi sithi silindzele kubuya kwaKristu umsindisi wethu ngeludumo nangekunqoba kwembuso wakhe, sikhule thisweni tonke efanane naye, udunyiswe ubatshadwe ibandla lonke lelisemhlabeni nalisezulwini. Baba Somandla, kanye naye nakuye nangaye ngemandla amalwengcwele ngetikhathi tonke, nyalo nanini. Amen. Njengalokhu Kristu wasifundisa, sinesibindi sekuthi: Babe wethu losezulwini, alingcweliswe ligama lakho, umbuso wakho awude, intsandvo yakho ayentiwe emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla kudla kwethu kwemalanga onke, sithethelele tono tethu njengoba nathi sibathethelela labasonako, ungasingenisi ekulingweni, usisindzise kulokubi, ngobe umbuso wakho, amandla nebukhosi, kude kube nini nanini. Amen. Sinkwa lesisihlephulako asisiyo yini inhlanganyelo yemtimba waKristu? Thina lesikanye singumtimba munye noye sonke sihlanganye sinkwa sinye. Mfana yaNkulunkulu esusa tono temhlaba. Mfana yaNkulunkulu. Nkosi lenesihawu, asondzeli kulelitafula lakho sethemba kulunga kwethu, kepha sithemba sihawu sakho lesikhulu. Asisafanele kwethu ukuchitha intuthuko ngaphansi kwetafula lakho, kodwa wena Nkosi lengumahwayi uqaphela njalo. Nakube sihle Nkosi lenesihawu, kube sihle ngekufanele inyama yendvodzana yakho leshazelako Jesu Kristu, sinatse ingati yakhe kute sihlale kuye naye kitsi, kute kube nini nanini. Amen. Nkosi lasifanele, Nkosi lasifanele, Nkosi lasifanele. Khuluma Nkosi, lizwi levusa elinye nazithi Nkosi sihawukele, ukhulume livi lokuphila kithi. Egameni lakho Jesu Kristu. Amen. Sondelanini tawumukela mtimba wenkosi yethu Jesu Kristu lwanikelwa ngenzaba yenu nengati yakhe lanobhisela yona nimbeka etinhlitiyweni tenu ngekukholwa nangekubonga. Kumbe bazalwane, just a slightly change, labo labakhululekile ukuthi umshumayeli angabapha banathe endzebeni bangakwenda, labangakakhululeki bangathatha umtimba benye kuphela bona badle, kanti nekuthatha nje wona kuphela uhambe uyohlala phansi still kude inkinga uyenta lokho umoya ladothi kwende. Amen. Nakakunikile umshumayeli ukuthi nje cha kancane, labanye kade bagcina abazalwane bafuna kuthatha thatha ingadi yaJesu beyinengi, uthi nje sidle encane kwenele bazalwane. Amen. Amen. Babe Dlamini, yemukela Nkosi umtimba wenkosi yethu Jesu Kristu lwanikela ngenzaba yakho. Amen. Samket, receive the blood of our Lord Jesus Christ that he shed for you. Receive the body of our Lord Jesus Christ. Ingati yenkosi yethu Jesu yobisela. Perish worthy, receive the body of our Lord Jesus Christ. Ingati yenkosi yethu Jesu yobisela mina nawe. Receive the body of our Lord Jesus Christ. My sister, Yemukela ingati yenkosi yethu Jesu yobisela mina nawe. Umakelane yemukela umtimba wenkosi yethu Jesu Kristu. Konza kangakho yemukela umtimba wenkosi yethu Jesu Kristu. Jesu Kristo. Cabanga. Yemukela ingati yenkosi yethu Jesu yokuphesela mina nawe. Ngoni yemukela umtimba wenkosi yethu Jesu Kristu anikela ngendzaba yakhe. Nake. Yemukela ingati yenkosi yethu Jesu yokuphesela mina nawe. Ukudla kwethu siyaphuza igazi lakhe elihlanza konke. Wozanini zinto zonke nizithobe phansi phambi kwesihlalo sakhe laphehlezi khona. Ningabazi igama lakhe ngoba lifimbela nome khona ezulwini useduze kwethu. Babe lolungile naba abantwana bakho Nkosi basondela phambi kwakho beta kuwe wena Jesu longalahlani beta kuwe wena Jesu lodzabule emakhangala tindzawo ngetindzawo ufike la khona Nkosi Jesu bangarecognize khona labanye Nkosi nangenxa Nkosi yekutyalwa kwabo nangenxa uNkulunkulu wethu lamandla onke yetindzawo labakitho kodwa wena Jesu nathi asifundile ukuthi uyefika uNkulunkulu wethu lamandla onke wente umusa wente sihawu kubantu bakho bakwethu lamandla onke labanye basetikolweni labanye kube basendankeni labanye baqedzile labanye Nkosi baselwambeni loluthide sibanikela kuwe ke Nkosi siyacela Nkosi ukuthi wehlisele isibuso sakho ethi kwabo egameni laNkulunkulu Yise nendodana noMoya Oyingcwele amen. Gameni laNkulunkulu Yise nendodana noMoya Oyingcwele amen. Gameni laNkulunkulu Yise nendodana noMoya Oyingcwele amen. Egameni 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 laNkulunkulu Yise nendodana noMoya Oyingcwele Egameni laNkulunkulu Yise nendodana noMoya Oyingcwele amen. Ningayemayini engumoya omubi uningi kanjalo.